lagi di channel saya Happy Rajut. Teman-teman, kali ini saya akan membagikan cara membuat strap masker beserta konektor masker. Jadi fungsinya 2 in 1. Motifnya tampak seperti ini, dan bahan yang kita perlukan adalah benang rajut polyester. Saya memakai warnanya warna kuning muda sekali, kemudian korek api, 2 biji kancing, jarum tapestri, gunting, jarum rajut ukuran 4 strip 0. Mari kita langsung praktekkan yuk teman-teman. Kita ambil benang, kemudian kita buat dulu simpul atau slip knot. Kemudian kita membuat 5 rantai. 1 2 3 4 5. Lalu kita akan membuat 11 rantai sebagai motif bunga seperti ini. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Kemudian kita mulai di loop kedua, kita akan tusuk, kemudian kita keluarkan benangnya. Lalu di loop kedua, ketiga juga kita ambil benang, tusuk, ambil benang. Jadi kita lakukan sebanyak 10 kali. Teman-teman, jarum benang yang di jarum kita ini ada 11. Setelah 11 semua terisi seperti ini, kita keluarkan. Jadi kita keluarkan semua, kemudian kita akan slip stitch di bagian sini. Jadi kita slip stitch kan sehingga dia akan membentuk sebuah bunga seperti ini. Lalu langkah selanjutnya kita akan membuat 16 rantai. Jadi pertama kita buat dulu 5 rantai, kemudian tambah 11, jadi totalnya 16. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Lalu kita buat lagi seperti cara yang tadi, kita tusuk ke lubang kedua, kemudian kita ambil benang. Nah, teman-teman, benangnya ada 11 ya teman-teman, kurang 1, jadi kita tusuk lagi. Nah, ini ada 11, kemudian kita akan keluarkan semuanya. Lalu kita akan tusuk slip di sini. Kemudian kita buat seperti ini sebanyak 4 kali. Jadi 1 2 3 4 kali teman. Kita buat lagi. Nah teman-teman, ini sudah kita selesaikan 4 bunga yang sebelah kanan sini. Kita buat 4. Langkah selanjutnya kita akan membuat chain sebanyak 80.
Jadi kita buat 80 rantai. Nah teman-teman, setelah kita buat ini ada teman-teman, ini ada persambungan benangnya, nggak apa-apa, nanti kita potong aja. Nah setelah teman-teman kita udah buat ini rantainya sebanyak 80, lalu kita akan, jadi sekarang dia panjangnya sudah sampai di sini, kita akan membuat bunga ini dulu. Jadi kita akan membuat bunga yang di ujung. Kita tambahkan dulu 11 rantai, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Nah kita buat lagi motif seperti tadi. Cara membuatnya, tusuk, angkat benang keluar sebanyak 10 kali. Nah teman-teman, kita langsung keluarkan ya. Di sini sudah ada 11 benang, kemudian kita langsung keluarkan. Kita tarik benang keluar, kemudian kita slipnya di sini. Jadi diselipkan di sini benangnya, kemudian kita buat lagi 11 rantai. Lalu kita buat lagi motifnya, tusuk, keluarkan sebanyak 10 kali. Nah benang di jarum kita sudah ada 11, lalu kita keluarkan semua, kemudian kita slip stitchnya di tempat yang tadi. Jadi sama di sini kita slip stitch, lalu kita buat lagi satu bunga, buat lagi 11 rantai. Kemudian kita buat lagi caranya seperti tadi, tusuk, angkat benang sebanyak 10 kali, dan benang di jarum kita ada 11. Saya ulangi. Jadi total benang di jarum kita itu ada 11. Nah seperti ini, kemudian kita akan keluarkan. Kita keluarkan semuanya. Lalu kita slipnya di tempat yang tadi, yang pertama tadi. Di sini kita slipkan. Nah setelah itu kita akan bekerja di rantai panjang ini. Jadi kita slip stitch di sini, di rantai sini.
Jadi kita tusuk di sini, tusuk slipnya di sini di awal rantai sebanyak 80 kita buat itu, kita tusuk slip sepanjang 80 rantai tadi yang kita buat semua tusuk slipnya. Nah, seperti ini caranya ya teman-teman, tusuk slipnya. Jadi kita tusuk, ambil benang, lalu kita lewatkan ke lubang ini. Kita buat terus sampai di ujung sini ya teman-teman, sampai di sini. Jadi sampai di sini, di ujung sini. Nah teman-teman, sekarang kita udah slip stitch sepanjang ini, jadi udah sampai di 4 bunga ini. Lalu kita akan membuat motifnya bunga seperti ini. Kita membuat 11 rantai. Kemudian kita buat lagi seperti tadi, tusuk, angkat benang, keluarkan sebanyak 10 kali. Jarum benang yang ada di jarum kita itu berisi 11. Jadi kita tusuk semuanya sampai di pertama ini 11 rantai, lalu kita akan keluarkan semuanya. Jadi kita keluarkan semuanya, kemudian kita akan slip stitch di tempat sebelahnya, di bunga yang sebelahnya, yang pertama tadi kita slip di sini. Kita keluarkan. Maaf, ini ada sedikit sangkut ya, jadi saya ulangi teman-teman. Nah teman-teman, kita udah tusuk slip di tempat yang tadi. Saya ulangi untuk pola yang di sini. Jadi setelah tusuk slip yang di tempat tadi, kita langsung tusuk slip lagi ke 5 rantai yang berikutnya. 1, 2, 3, 4, 5. Nah kemudian kita buat lagi motifnya 11 rantai. Kemudian kita tusuk lagi untuk mengambil 10 kali tusukan. Jadi tusukannya sampai di ujung, artinya benang yang di jarum kita itu ada 11 benang. Nah sampai di ujung seperti ini, lalu kita keluarkan lagi. Jadi sekarang kita menjahit dari sini ke atas, kemudian sampai di ujung sini kita turun ke bawah lagi, lalu kita jahit yang sebelah kanan. Jadi kita sekarang berada di sini. Kemudian kita tusuk slipnya di sini, di pertama kali yang kita buat bunga sebelahnya. Nah
Setelah itu kita buat lagi tusuk slip di rantai sebelah sini. Lalu kita buat lagi 11 rantai. Kemudian kita buat lagi motif bunganya, tusuk sebanyak 10 kali. Benang di jarum kita ada 11 benang. Tusukkan sepanjang 11 rantai ini. Lalu kita keluarkan semuanya. Jadi satu lagi tusukkan. Lalu kita keluarkan semuanya seperti ini. Kita tarik keluar benangnya, kemudian kita tusuk slip di sini. Jadi di temennya sebelahnya kita tusuk slip. Seperti ini ya teman-teman. Jadi posisinya seperti ini. Nah, selanjutnya kita tusuk slip lagi di sini, di 5 rantainya. Saya ulangi. Kemudian kita buat lagi 11 rantai. Lalu kita buat lagi tusukan 10 kali tusukan, sehingga benang di jarum kita itu ada 11 benang. Tusukan pada 11 rantai ini sampai di ujung. Lalu kita akan keluarkan semuanya. Kita keluarkan benangnya, kemudian kita buat slip stitchnya di sini, di pertama tadi, di sini sebelahnya yang awalnya kita buat tusukan slipnya. Kita keluarkan. Nah, seperti ini. Lalu kita buat slip stitch lagi di rantai 5 ini. Ini sudah ujung. Lalu kita akan membuat seperti ini. Untuk membuat kancingnya 3 kelopak bunga. Jadi kita buat 3 kelopak bunga di sini. Kita awali dengan 11 rantai.
Lalu kita buat tusukan sebanyak 10 kali. Kemudian kita keluarkan semuanya. Jadi di jarum benang di jarum kita ini ada 11, kita keluarkan semuanya. Lalu kita akan slip stitch di batang sini. Jadi kita tusuk slipnya di sini. Kemudian kita buat lagi 11 rantai. Lalu kita tusuk lagi 10 tusukan di dalam chainnya. Total benang di jarum ada 11. Lalu kita keluarkan lagi. Kemudian kita tusuk di tempat yang sama tadi. Jadi di awal tadi itu kita tusuk, kita langsung tempelkan di sini. Jadi tempatnya sama. Kemudian kita buat lagi 11 rantai. Buat 10 tusukan lagi. Kita keluarkan semua juga ya teman-teman. Lalu kita tusuk slip di tempat yang sama lagi. Nah, ini sudah selesai. Lalu kita buat satu rantai lagi untuk menguncinya. Kita potong benang ya teman-teman. Saya ulangi di sini, kencangkan. Kita tarik dulu. Lalu kita buat satu rantai. Kemudian potong benangnya. Nah, benangnya kita sisakan lebih panjang karena ini untuk menjahit kancing. Jadi kita potong di sini agak panjang. Kita keluarkan dulu benang yang tadi ini, tarik. Nah, dia sudah membentuk 3 kelopak bunga seperti ini ya teman-teman. Teman-teman, kita akan membuat motif sebanyak 2. Tapi sebelumnya saya akan menjahit kancing dulu. Jadi kita langsung pasang ke jarum tapestry-nya. Nah teman-teman, ini sudah kita pasangkan ke jarum tapestry-nya. Lalu kita ambil kancingnya, kemudian kita langsung tusuk di sini.
taruh posisinya seperti ini. Jadi kita langsung tusuk lagi, jahit kancingnya. Lalu kita kunci di belakang ya teman-teman. Di benang yang di belakang ini kita langsung ikatkan saja biar dia kenceng dan tidak mudah terbuka. Kemudian kita akan selesaikan dengan memotong benangnya. Kita rapikan dengan korek ya teman-teman. Sebelahnya juga. Nah, ini sudah selesai kita buat yang satu ini. Kita selesai, tinggal kita, nah ini saya sudah sediakan untuk yang satu lagi, langsung kita pasang kancing saja. Nah teman-teman, kancing yang sebelahnya lagi sudah kita jahit, jadi caranya sama ya teman-teman. Kemudian kita akan membuat stoppernya, jadi kita rapikan dulu sama panjangnya seperti ini, lalu kita buat stopper dengan cara membuat dulu seperti ini. Kita buat dulu benangnya, jadi kita tarik keluar aja seperti ini ya teman-teman. Kita tarik benangnya, saya ulangi, dari sini bawah kita tarik keluar benangnya. Kita tarik keluar benangnya, kemudian kita buat satu rantai, kencangkan, lalu kita buat SC. Di sini kita buat SC. Sebanyak 5 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi seperti ini 5 SC. Kemudian kita buat satu rantai lagi, kemudian kita buat SC di belakang. Jadi kita tusuk di sini, angkat benangnya, kita buat SC. 1, kita buat lagi. Nah seperti ini ya teman-teman. Kemudian kita buat satu rantai dan kita akan tusuk di SC yang pertama tadi. Jadi di sini kita langsung buat tusukan slip, lalu kita akan potong benang. Kita keluarkan. Lalu sisa benang ini kita langsung selipkan di tusukan sini ya teman-teman.
kita langsung potong saja. Nah, ini sudah selesai. Yang benang satu lagi juga kita langsung potong. Dia sudah tersimpan di dalam, jadi kita potong saja, nggak masalah, dia akan tetap kuat. Nah, ini sudah selesai ya teman-teman, hasilnya seperti ini. Jadi stopper ini fungsinya bisa mengencangkan dan bisa mengendurkan talinya. Jadi kalau kita pakai jilbab, kita bisa pakai untuk mengencangkan dan bisa buat kalung. Jadi bisa buat konektor masker, bisa dijadikan konektor masker, bisa juga untuk strap mesh. Begini ya teman-teman hasilnya. Jika menonton tutorial dari saya bermanfaat buat teman-teman, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe. Nantikan serta bunyikan notifikasi dan akan teman-teman bisa mendapatkan video yang terbaru dari saya. Dan semoga teman-teman selalu mendukung channel saya, Happy Rajut. Terima kasih banyak. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.